Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal Silvan Kuster. Es ist wieder soweit, es gibt endlich wieder ein neues Video und ich habe euch eine kleine Geschichte zu erzählen. Nämlich bin ich schon letztes Jahr noch zusammen mit der Julia und der Katharina auf Portimao gereist. Das, weil die Katharina eine Rennfahrerin ist und dort von der GT Winter Series Testtage stattgefunden haben. Da zu dieser Jahreszeit aber leider keine Direktflüge mehr möglich sind, haben wir müssen in London Gatwick umsteigen. Das mit Umsteigen in London Gatwick wäre absolut kein Problem. Doch wir haben bereits im Zürich Flughafen gemerkt, dass wir für das eventuell ein bisschen wenig Zeit eingerechnet haben. Und so hat dann dort bereits die Katharina ihrem Teamchef angerufen. Hallo? Wir kommen so etwa 9 bis 10, aber da bin ich mir noch nicht sicher, je nachdem, ob das in London aufgeht. Wir fliegen ja über London, weil wir in Faro ankommen. Ja, also ich vermute 9 bis 10. Während dem Telefonat haben wir dann auch noch gemerkt, dass man mit EasyJet nicht einfach im Transferbereich kann bleiben vom Flughafen, sondern wir müssen auschecken, um unsere Koffer wieder neu aufzugeben, um dann wieder einzuchecken. Das heisst, unsere 3 Stunden, die sonst schon sehr knapp bemessen sind für das, weil wir je nachdem schon ein bisschen Verspätung hatten, sind nochmal knapper geworden. Und wie es der Zufall hat wollen, hat es an diesem Tag auch noch müssen anfangen zu schneien. Das heisst, jedes Flugi hat müssen enteist werden, bevor es starten konnte. Heisst, unsere Zeit ist am Boden schon anderthalb Stunden hinter unserem Zeitplan gewesen. Das heisst, wir haben von diesen anfänglichen 3 Stunden noch anderthalb Stunden gehabt. Und das grosse Problem an dieser ganzen Sache war, dass an dem folgenden Tag kein weiteres Flugzeug mehr auf Faro geflogen ist. Aber wir wollten ja nicht direkt den Teufel an die Wand malen und so haben wir endlich können boarden und sind dann mit dem Flug zuerst mal auf London Gatwick geflogen. Ja, und es ist dann wirklich so rausgekommen, wie gedacht, unser Flug musste enteist werden und halt auch alle anderen. So haben wir mit über einer Stunde Verspätung erst können abheben von Zürich Flughafen. Und wir haben dann versucht in der Luft, nachdem wir gemerkt haben, dass wir die Stunde, die wir am Flughafen Zürich verloren haben, nicht wirklich aufholen können, mal versucht, Kontakt aufzunehmen mit dem Kabinenpersonal. Die haben dann eine mehr oder weniger erfreuliche Nachricht für uns parat gehabt. Hello. Hello. That's no. That's not good. You can't see that I'm just about to eat my dinner. Oh, I'm sorry. You're But not really polite. Yes, I am. But what would you like? We have a little question. We have to get our next flight in London. Ooh, let's see where you're going to. Faro, Portugal. You're going to Portugal? Yeah. That's very nice. Gate closes 16:55. Yeah, but with the delay of 30 minutes, it's kind of closed now. That's our problem. And we have to get our luggage too. We have luggage to carry. So is there anything you can do? Like maybe can you like contact them or something? Leave it with me. This flight, not a hope. Leave it with me, I'll go and have a chat. That would be Thank so you very great. Much. Thank you. And afterwards you... Oh, I'm so sorry. Okay, so we're due to land at half past. Normally you need 45 minutes to get your bags and to check them in for a flight. Yeah. Okay. We don't think that there is another Faro flight tonight. Yeah, we thought that too. And we also don't know whether EasyJet would take responsibility because it's not the airline, it's weather. Right. Okay. However, okay. What we have looked into is numbers of bags in the hold. There's only 32. So if you get off first, run like mad, get your bags, and we would suggest taking your bags direct to the gate. Yeah. Okay, I can have a quick check. As soon as we touch down, I'll have a quick check and I will find out what gate your Faro flight's on. Yeah. You run like mad, you get your bags and you run like mad to the Faro gate. You might have a chance. Okay. Troublemakers, my lord, how many cameras have you got? One and And a lot in the two, bags. Yeah, and other one in the bags. Okay. Go. Okay, thank you. Ja. Warte, ich warte auf die Katharina. Yes. It has to go beneath the plane, but our flight was delayed, so this has to go underneath the plane. Okay.